Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tulbul January nisim 9, Thursday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. N Biren Singh Chief Minister Bungalow a kipat meter 200 vel ho bouva gamla a um Old Lambulane khosunga Kuki ho chenna in khat chu Meitei terrorist hon janhi Tulbul January nisim 8 nikho chun ana hallha tauve. Kukite ana chenna khosung Old Lambulane khosung hi Chief Minister Bungalow komtah ahi jengseh jong hilouvin, Manipur Police Headquarter chule SP Imphal West Office chule DIG Office chule IGP Office chukit le First MR chule Central Jail chule Governor chenna Raj Bhavan toh kinaicha um ahin. Sun chang laitah a Old Lambulane khosung security khauhtah a kikoina mun vel a ho a Kuki ho chenna in Meitei hon ahallhah thei u chu Manipur a law and order avekol jou tapouve ti aphotchenna khat ahitai. Security force hon search operation abolnauva chun Kangui District, New Keithelmanbi Police Station hopsung Zero Point le Kotjim lampi Saheibung Peak molvum lah ho a kon chun security force hon galmanchah tamtah ana mandoh uve. Security force hon galmanchah amatdoh ho chu 5.56 Heckler and Koch G3 rifle khat le magazine khat, .32 pistol khat le magazine khat, 9 mm pistol khat le magazine khat, 7.62 mm meichang chang 10, single barrel meithal khat le tube launcher ni ana mandoh uve. Chule janhi Wednesday nikho chun security force hon Kakching District, Langmeidong vel a konin Meitei terrorist KCP Taibang Nganba faction a active cadre mi ni ana mandoh uve. Chuche Meitei terrorist teni chun Sugnu Chairel le Kakching Khunou vel a ho a kai le don tax ana donkhom le lhon ahi. Manipur gamsunga gal le tol ahung kipatdohna ajeh chu ahile, Meitei hon Scheduled Tribe demand abol uva chule adoudal hon ana doudal jeh u ahi pen e tin Biren Singh in tuni kho chun kingon kimanna khat a ahoulimna chun ana phongdoh e. Meitei hon Scheduled Tribe status Central Government henga demand abol u ahin, Centre in apeh apeh lou u chu thuchom ahitan, adoudal hon adoudal u jong chu thukhat set ahinan. Ahinlah Meitei ST demand doudalna a rally ana kibol jeh chun gal le tol ana kipandoh in, Meitei ho in tamtah ana kihallha in, Meitei ho ana kibulu pan e tin Biren Singh kitipan aphongdoh e. Gal le tol kipatna jeh tamtah um jing jongle, gal kipatna pentah chu hiche jeh hi ahi tin Biren Singh in aseibe. Chule Biren Singh in aseibe na a nangho cheuvin lang Revenue Department le Forest Department a um record lui ho gaveuvin, Forest Department hon khothah semdohna dinga phalna apeh thei mong hinam tin jong Biren Singh in aphongdoh e. Chukit le N Biren Singh in aseibe na chun, kihoutoh a thu le la ho seikhom ding u jalouvin, khat le khat kikah a kikalna ho jeng asohdoh tan, hiche ngahdoh loi dinga pha ahi. Media hon jong thutah aphachom ding ho bou sohdoh hen lang, jat le nam jouse kipunkhom theina ding ho sohdoh hen. Phat masa laiya ana um Manipur chu tundoh ding gu taute tin Biren Singh in aphongdoh e. Meitei gal kipat nungin Milong hon kingon neocha cha amanna houvin jong Biren Singh jin gun dingin ana gong jing tauvin. Southern Tangkhul Students Union hon General Conference cum Sports Meet 2025 amannauva N Biren Singh chu Chief Guest dingin akou kit tauve. Southern Tangkhul ho Conference le Sports Meet chu Tulbul January nisim 20 a kipan ding ahin, bulte February nisim 1 chan chelha ding ahi. Milong ho khosung Konsaram kho toh kinai Leilon gamsunga Milong hon khothah khat tundoh ding agot u. Akho akitundoh masanga khomin kisem masa chule Kuki ho le Milong ho kikah a kiboina mun ana sohdohna Milong hon K Lungwiram tia min vo. Chumun a chun Milong ho numei khat akivo in, akisumol phove tia Milong hon ana thethang nau thu ho chu ana chal lheh jengin, Milong CSO hon demna thuphon abol uva, gihna khauhtah abol nung uvin, Meitei CSO ho dia Indigenous Peoples Forum, IPF ho le Meitei CSO COCOMI hon demna thuphon achom cheh in ahin sohdoh uve. Chumun vel a um Milong ho dam le bit a umna diuva mopohna nei hon pan alahna diu le Milong ho chunga khutlha ho gotna pe hina dingin Indigenous Peoples Forum, IPF tia kiminvo ho chun ngehna jong ana bol uvin chule mopohna nei hon agangthei pena pan ahin lah uva, gamkai sunga chamna le monna umna dinga pan alahna diuvin jong chuche IPF ho chun ngehna jong ana bol uve. Meitei CSO COCOMI hon Chuche Milong ho chunga thilsoh dan a kisei, Milong hon aphatthei thusim chu hatah in ana nungthop uvin, Kukite chalona ho chu kidang kasa lheh uve tin COCOMI hon aphongdoh uve. Chule COCOMI hon aseibe nauva chun, mi gam a cheng maimai Kuki ho chalona ho chutoh paocham tua ana kisei, jong hon lou neipa adeldoh toh thakhat bep seu ahi tin, chuche Meitei CSO COCOMI hon aphongdoh uve. Chuche COCOMI hon aseibe nauva chun, kum tamtah masanga kipat chun, agam mi hon, agam nei hon, gamdang a kona hung galjam ho, gamdang mi hon, hunam a, agam mi ho, agam nei ho, gamsung ho alahpeh nau ana um jing tan, mi gam a cheng maimai Kuki hon, hunam in agam nei ho, gamsung alahpeh uvin. Chule forest gamsung ho jong Kuki hon akilah uve tin, COCOMI hon aphongdoh uve. Meitei CSO COCOMI hon aseibe nauva chun, Konsa khul amin choma Konsa ram kiti hi, Liangmai ho chenna kholui tah ahitan. Chule khanglui thil dangdang ho a dinga mun poimo tah khat jong ahi tin COCOMI hon aphongdoh uve. Meitei CSO COCOMI hon aseinauva chun, Leilon Vaiphei khosung chu Konsa khul haosa ho hetpehna noiya ana kisemdoh ahin, Leilon Vaiphei kho ho a kon chun khothah tamtah ana kisemdoh be tan. Mi gam a cheng ho tamtah apha tauvin, Konsa khul khosung chu aum kimvel tauvin, agam nei ho, agam mi ho chunga vaipoh khum ding ago tauve tin, chuche Meitei ho, jou le nal sei jing ho, Milong ho khakhot jing ho chun, ajou le nal ho, semthu thusim asemthu ho ana sodoh kit tauve. State government in pan alah uva, dan dungjuiya boina ho asuhlhap uva, thudih le thutah ho, historical record ho phatah a vepuma, thu adih a atanlhah diuvin, chuche Meitei CSO hon ngehna jong ana bol uvin, chule koiman thagum sulou hela, chamdel a kihoulhah ding joh agot chehna diuvin, COCOMI hon ngehna jong ana bol uve. Milong hon makhan vel a indefinite ban abol u chu tuni kho jong chun ana chelhah piuvin, Kuki ho kholjin mi ho lampi a tangden ho aboi lheh jeng tauve. Tuni kho a Leikhanpokpi a Milong ho toh Kuki haosa hon kihouna anei u chu ana lolhing tapon, Liangmai CSO LNC lamkai ho toh Kuki lamkai hon ahung lhung ding tolbol January nisim 11 thai nikho le kihouna anei ding uvin Milong hon aphongdoh tauve. Songpi le Kanggui kikomtona lampi hi Milong hon jing nikho jongle akha nalai ding u hidan in jong kiseiyin, ahinlah Milong hon jing nikho a achesah got ho chu thilong hin po ho, ana damlou ho le kichenna kingon wedding party ho ahiuve. Thai nikho a kihouna anei teng ule, chuche lampi chu kihong tante tia seithei jong ahi hih laiye. Konsa ram Milong hon semthu lekha khat dom le leu jongle, British khanglai a lekha adihtah ho, Leilon Kuki hon anei ho, Hill House Tax kiti, Meitei hon khasana ati ho, House Tax apeh nau lekha jong Leilon Kuki hon anei nalai uvin, 1917, 1918 kum chun in 37 a dingin Hill House Tax ana peuvin, 1920, 1921 kum chun in 40 a dingin Hill House Tax British hon ana peuvin, abanin 1931, 1932 kum chun in 76 a dingin British ho henga Hill House Tax ana peuve. Milong hon lekha ana semthu, Land Lease Agreement asemthu uva chun, Leilon Kuki khosung chu 1920 kum a ana kisemdoh bep hidan in ana sun uve. Ahinlah Leilon Kuki khosung chu 1917, 18 kum a Hill House Tax apeh nau lekha jong phatah a um nalai ahi. Chuche Mizo minal ho, semthu lekha kichoi ho, forged documents kichoi ho Milong hon dan dungjuiya Leilon Kukite gamsung achuhdoh nadiu a lampi umlou hel ahi. Jan hi tolbol January nisim 8 nikho chun Sangaikot Police Station huop sunga um Haopi Mollen mol sunga kani lei kibol ho chu Manipur Police ho le 37 Assam Rifles ho, chule Forest Department hon Executive Magistrate panna in chuche kani lei kibol ho chu aga vatlha uvin, kani lei pari li aga vatlhah peh uvin, chule kani mu poppy pod 10 jong aga mudoh uve. Police hon chuche chungchang thu hoa FIR ana sunlut tauvin, kani lei bol ho matdoh ding ago tauve. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin mangpha.